Oke guys, langsung saja kita ke tutorialnya ya. Di sini pilih proyek baru, masukin untuk mentahan fotonya dulu. Untuk mentahan foto kayak gini bisa kalian cari di Pinterest, atau kalau kalian mau bisa gabung di grup mentahan aku. Linknya ada di deskripsi ya guys. Setelah itu kalian tambahkan audio, pilih di ekstra dan masukin untuk mentahan soundnya dulu. Nah, untuk setiap fotonya ini aku pangkas dulu ya guys. Di sini kalian geser ke kanan aja, pilih pangkas, pilih yang 1:1. Untuk semua fotonya dipangkas aja ya guys. Ini videonya aku cepetin biar nggak lama-lama. Setelah itu kembali ke awalan lagi. Geser ke kanan, pilih format, pilih yang 1:1. Untuk setiap fotonya ini diperbesar sedikit aja ya guys, dan disesuaikan dengan formatnya. Kembali ke awalan lagi. Nah, ini untuk setiap fotonya aku atur dulu durasinya. Untuk durasinya udah aku tulis di deskripsi ya guys. Di sini videonya aku percepat, dan untuk akhirannya jangan lupa dihapus. Di sini untuk menambahkan transisinya, klik yang warna putih di foto pertama, pilih campur, durasinya 0,3s dan terapkan ke semua klip ya guys. Di sini aku lihat dulu untuk akhirannya ini udah pas atau belum. Kalau belum tinggal kalian pasin ya guys. Kembali ke awalan lagi, pilih efek, pilih yang di dasar, cari yang lembut. Nah, yang ini untuk intensitasnya di sini aku kasih 70 aja. Tarik untuk efeknya sampai akhir video. Kembali ke awalan lagi, geser ke kanan, pilih filter, geser ke kanan lagi, pilih yang film. Di sini aku pakai yang permulaan, intensitasnya di sini aku kasih 70 juga ya guys. Tarik untuk filternya ini sampai akhir video. Oke guys, ini videonya udah jadi dan ini hasilnya. Ini udah bisa kalian ekspor dan dijadikan template ya. Segitu dulu tutorial dari aku. See you next video dari aku. Bye bye.